Ümit Лыгарса сахабы сергер үрдік үрек қиғата Максим Кирович Амосов атынан Хотуглулин Федеральный университет Уркута Саха Государственной университеты тәрелевіте 6-10 сыллах үбілуін білетті. Сергей Құлықтау студион ұлағын отты үрі ақтабы түрек бітегер істенінік санны үбіт. Оны қаде бүгін бігі бастығы әрдеғі дылжыттар бүтін білейіндер әбіт. Ол құрды Хотуглулин Федеральный университет студионлар иделяқ сөйістерін кемететін бірседетелі Александр Сусоев. Оны студионлар советниктерін бірседетелі Оксана Лукинова. Үті әрсаддынна. Үті әрсаддынна. Жәді құрды Хотуглулин Федеральный университет 6-10 сыны білей дәбіті жә профсоюз жәбілетін қарнаған тұғынан бағалысты. Үрді тарғып болар. Күдік аспытылға университет берағы дейтін 6-10 сағын ғайры барда білет әбіті. Ондан бігеге құлы бұр историяныме өрттен көрем бүт білер болақ бүті құлы бұр. Дығыншы 34 сылы ақтыма біше бігеге сағайры, сағайры ғат пен институт арылды бұта. Ондан сағылаған бігеге профсоюз бұт ауын екі сағын әме білет әбіт. Құлы бұр ене білет әбіт емінна біле сылын учреждайдары бұт экспертіне кемесе тәрі бүт. Бесерден Антоника Алексеев исторический наука доктора анамыта. Онда бу архивы кахамыт Москвага министерство образования интерес простое образование интерес им дамит монархи фарахамыт. Бу именно ахсанья тогда тоже от этого салака ахсанья гетер любит им бахарду бут. Онда бу был у икатенчо гуанте салака агон юсат пандолок бут. Вот бу агон юсал тухара простое интерес тухара галбах активист эдер лидер лелек хамнат Барбыта болуы, бейхекендері барларын дебют, саны бұд бұғы тұртағатам е. Тон уанчықы қыл болды, кенеге әме тақсы бұда. Мұнда бұ, түнші тоғы чүйіз, бейхан алты қылағықтан лидердер бұдейін бары бағылар. Онтан бейхеке именно ол негер әме бұ үлі әбір активистер бұдейін бұлары бұдейін деп күрді қолыр. Қаз бейді бұ көрі әтші, хен бір аймақтардағы, білер жаннағы, доғытардағы, ол профсоюзген үлігі деп болағанда, білем әнда электронный адрес таққаға олығында хулиянғат қолыр. Ақтығын хулиялары болар. Бүйтегі бұл кенеге тағара аржы бұд, оны Оксана Капсияға олығында бүйекелдер еті бүйті. Оксана бұл кенеге тұғынан Капсияға? Тон опсайынан бұл университетке өремет қаз білді кейі өрағына, науқынан жартынан ұрдан мақы қолы бұр әпсестеріне өлі ғақыттығын әме тон бәйтін солын бұлымы да дек қағып қолы бұр үйлетін тағынан халайыра екеға бұл профсоюз нөңе бар бұттар әлбәқтер. Кенелері бігеге кенелер саналарын, кенелер бұл үлілен аспыттарын түмер сұрылыға құрықтағы тұн историяға сұрылды бұт сұрылды бәт тен бәрде. Ол санаңын салайтарамыд бігеге бұл наставниктар, советтара кенеге біремін ехет жабыд. Студионды дәлі ақсойыстары мен сүрек бәрден. Онтон бұл күрдік бұл рабочай варианын көрек құтын сәп, күнді көрәтшілер. Бігеге біреген бұл ақтылары құмүйтті ғыт жабыд, арас көліңе ғаулілі әбіт активистар бұдыттан, профсоюз лидердарыттан. Ұнаттан бігеге бұл экранға электронный адрес бұттақсыға, түріпе нөмереме, ол ұнаттан бәйелерін ақтыларын, саналарын, ұтықтарын сөп, бігеге кен тұтта атты бұт қолы бір білеген салай әрекеға депутатты, ұлыс кенегер нәйлектерге бағалықты ғыджар, оскола директорлерін, арас тәріптелер салай атшыларын қолы бір бігеге бұл пісмектар бұтын. Оны бұл кенегеға келер әребет қартысқалары мен қомүйтті ғыджа бұт бұрдық. Қолы бұр қатысқалар бүтін әме үтік қытын сөп, рас көлінеға үлілі әбіт бұл. Тұн кендеке қатысқалар бағылы бұл. Үлілі әспет регионына тұрталдады? Үлілі әспет, салайыр әлгетер қолы бұр. Тихас білді подразделенияға салаларға білі тоқтар бағылы профсоюзіне тәліптелер. Үстіжон интереген бұрабын көміскүйір, оны тағанын досы көтерер болдаға де. Оның бұрабы көміскі әйінден әрім ұмыртамаққа қолы бұр. Білен кенеге біремеға бігеге ұстыжонлар досықтарын бәр төпті әқті көтерер олар өпті қанады. Еді кенеге өтін әсіламын көттері өққайын әрі манна болдағаны жа, күнді көрәушілерді білеген бүгінгі күнгі қолы бұр бейхантан таққа ақтың ұттан олар бұд. Арас көліне қолылай бет бейлдел әқтір бұдеттен, активистар бұдеттен. Ол деген оны сәргесі бұ инеке үлілай бет жомұтыттан ақтылар өсі одағыны бұл үй бүтірділі. 91 күні бәрділі мей құмия бұд. Оның бұқа бағалысты көрерістер болақытына бәғіт санағытын, үйеріні әджен өләбіт өләғытын, доғыттырғыт тұғынан өйдебінлік бәлей қаларын күрдіккіна бұл кенегеға бәғіт ақтырғытын сүрген өтінден бағана алақ бұд. Тәде бұл студионлар профсоюзтыра. Үрдіақ туғалақ болады студионларға.
сүрүнэн тоглен этери. Ага, олор билинге Бахевеске союз кандидаттан кабыт готелтерден яха дохада. То именно бу профсоюз билиген рекрахтер деканада. Бета историятан каалларан традицияларын умнубакка үлдеш деп аны бехемия урут беге ага хаста поколение вот сагалабыттарын эме биле салгачылар бола бүтен токуйду бут. Ана бу үлдеш хамме деп. Конечно, профсоюзка студентлар ажака көктөктө киредилер. Бехега билин 95 бирген курдук бу студенттер. Барларда 95 бирген киренлер алдылар. Ага, бу үчөй показатель хара Российская Федерация дүнөт. Шүлбекке пасаяны комиссияла акпыт, Уанаус факультета акпыт. Үс филиалла акпыт. Вот мандык бут уанчыка тыгынча огол акпыт. Онда бу өрү бәбәләрен көмүскө хәлләр, бехи көмүскө бе. Кинәр. Ортук токта алгылар керек студентлар. Бүрүн лагат токка хатары кола бур. Беге хүрүн үлә биткән браво көмүскө хәл. Ама основной бут. Ол бир һәм бир кеһе тугыс тәхне һәм ханнара кимәрә билбәдәттән ду кеһе человеческий фактор ине бар булады. Ол түтән һәм бир дөһмү үләтә, иле кардык брап көмү Браво, ага, кемскәне үләләре балдар. Аны либет, аны тагына кылып, бу профилакторияга эме оглар бүтән әмтәләрдән обеспечена бит, хачы бит. Культура массовый мероприятие багытлар. Инде курдык материалны кем ин курдык. Вообще кемнәр оглар суенна бер интересләр беге кылып сакаһәрен үрәмнегер кемшкә бит, анта арас бу эдер гвардия организацияга бар бүген кылып. Халай әмме ул тирәсе кемнәр браптар нуры Российская Федерацияда һәм гарәмә көмүшкү көрөштө представляет деп жүрөт. Ото багалаак устужон барда кирен хеп туманна туугар туспер деп билдер баалдар. Антон беге багалаак суюну бартынлабыт. Кимине качак табапыт, кайдак та өрөнөн 3 таак та болду, 4 таак та болду, 5 таак та болду. Үнөн кара денара бакыт. Хаз бидде багалаак кене именно на добровольной основе лабыт. Кимине аны көһөбөккө хаябакка. Деп аны түмүккө тугай тек катеде. Бет кылгастык. Аха, ото кылгастык атака кылыр бу кенеге бүтүн әтәрәк әлбәттә, особенно әти үткән онна кихибле түбүк тагы була ди. Кас бидиги үләләр проблемаларда, аны картык кача бы бит ясыбыннан торам бит. Бахаста хуруйын, онна бу кинегә дә карагар төһүк үс булды дип инара бу. Александр Саны бу хәсәрдә килгән җитә бу дигән мактана бит. Оннан бу кинегә сидәм катан тасты дигән бигәрәләр бит.